Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi yang mulia, nyoe na saboh pertanyaan. Misalkan na sidroe ureuëng gobnyan mampu, lheueh mantong udeb, tapi hana geujak u haji. Watée ka meuninggai, dijaklah haji nyan lé aneuëk atau diyue jak lé aneuëk bak ureuëng laén. Nyan kiban huköm jih? Mohon jawaban dari Abi. Terima kasih. Apabila ka terutang, ka terutang deungon haji, meunyoe ka terutang, wajéb peuglah. Maka harta nyang geukeubah lé ureuëng maté nyan hareuem taweuek ilée. Meunyoe gohlom tabayeue utang gobnyan, baik utang gobnyan ngon manusia atau utang gobnyan ngon Allah. Nya, meunyoe ka mutang haji, nyan mutang ngon Tuhan. Nah, maka lheueh maté wajéb haji nyan dibadal. Man soe badal? Ibadal lé keuluwarga pih jeuet meunyoe ka lheueh peubuet haji droe. Meunyoe gohlom ipeubuet haji droe, peubuet keudroe lé, enteuk ibadal atra ayah toe-toe keue. Atau diyue badal bak ureuëng laén ipeupah, nyan wajéb badal. Apabila ka terutang, meunyoe ka terutang, teuma meunyoe gohlom jeuet keu utang, hana wajéb. Ha, kiban ka jeuet keu utang reuh? Bak watée bila na harta leupah tajak. Bak watée nyan hana tajak. Harta ka tapaké untuk tapeuhabéh sikula aneuëk miet lé. Habéh sikula aneuëk miet, maté tanyoe, ka leupah tajak. Atau habéh sikula aneuëk miet, harta pih ka jak pih. Ka hana tajak lé. Nyan ka terutang, sabab bak watée tanyoe kaya, meunyoe tajak leupah. Bak watée tanyoe kaya, meunyoe tajak leupah teuh. Na tajak. Ya, thon kaya, thon nyan taneuk jak leupah. Nah, na tajak, maka terutang. Ha, nyan wajéb tabayeue, wajéb tabadal. Ha, hanjeuet tafaraid harta, meunyoe gohlom tabayeue utang nyan ilée ngon Allah Taala.